Jamun setia. Assalamualaikum, seroboh salam Pancasila. Jangan siapa dia. Bebas, aku bayi aliran baru. Tahu berita. TV, media sosial tapi setel viral. Salam Pancasila, Assalamualaikum, seroboh salam Pancasila. Salam Pancasila. Ini ucap salam Pancasila. Aduh, engkau atau PI se Jakarta ro. PI apa? Se gaji 100 juta per bulan ro. Oh, Beni PI Ketua BPIP. Oh. Salam Pancasila. Radikal mana orang ini? Tadi keruan. Lah, engkau kita amalin hutan. Lah udah ringcerengan di luar salam Pancasila. Salam Pancasila. Dia sekemana aja ini. Kurang ajar dulu. Namanya kurang orang bani ngolok salam. Kurang salam Pancasila. Coba ngalaki betul melera taman utama. Wah keluar. Oh, taman ketongan. Biasa apa mirami? Salam Pancasila, salam Pancasila. Ntar kurang orang pun yang ngolok salam Pancasila. Kim betul?